marki gestanna eins og er. Raun hvort lið að ég ná að ógna markinu að einhver viti. Bara að vinna þetta en kemur honum í fæturnar á Lillý sem að reyni skota löngu færi. Þessi inni! Lillý 2 opnar markareikningin í þessu leik með glæsilegu marki af löngu færi. Iðun stóð aðeins og framalega í markinu. Lillý nýtti sér hérna smá miskilning. Sending tilbaka frá Barbara Sól sem að Lillý þakka fyrir og lyftir honum fallega yfir iðun í markinu 1-0 Keflavík. Þetta sjáum hérna Barbara, já, potar honum yfir á Lillý sem að læta bara vaða.